Precious blood of Jesus Christ will at this hour start running in every heart. Jesus Christ, save. So may the most precious blood that pours out from the sacred head of our Lord Jesus Christ. Precious blood of Jesus Christ, the temple of divine wisdom, the tabernacle of divine knowledge. Precious blood of Jesus Christ, cover us both now and forever. Le chapelet du renouveau, don des roses du règne de gloire. Le 7 juin 2003, Notre-Dame dit « Je viens t'offrir ainsi qu'au monde entier un autre grand cadeau du Père éternel. C'est un don de joie pour tous les cœurs qui ont reçu le royaume de Dieu. C'est aussi un don de vrai repentir pour tous ceux qui l'accueillent avec espérance. C'est le don des roses du règne de gloire. Recevez-le de moi. Bénis sont les mains qui le recevront. » Cette prière ouvre et clôture la fête du règne de gloire qui s'étale sur les 24 heures du 14 septembre. Les prières d'ouverture commencent donc le 13 septembre à minuit et se répètent comme prière de clôture le 14 septembre à 23 heures, pour se terminer avant le baiser de la croix à minuit. La prière sera chantée et offerte en adoration avec des chandelles allumées pour accueillir l'esprit de la nouvelle Pentecôte. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, amen. Prière au Saint-Esprit. Viens, Esprit Saint, remplis le cœur de tes fidèles et anime en eux le feu de ton amour. Viens, Esprit Saint, et fais-nous renaître, et tu renouvelleras la face de la terre. Amen. Prions. Ô Dieu, tu instruis les cœurs de tes fidèles par la lumière de ton esprit. Fais que le même esprit nous donne le goût et l'amour du bien, et qu'il nous remplisse toujours de la joie de ces divines consolations, par Jésus le Christ, notre Seigneur. Amen. Je crois en Dieu, le Père Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la terre, et en Jésus-Christ, son Fils unique, notre Seigneur, qui a été conçu du Saint-Esprit, est né de la Vierge Marie, a souffert sous Ponce Pilate, a été crucifié, est mort, a été enseveli, est descendu aux enfers, le troisième jour est ressuscité des morts, est monté aux cieux, s'est assis à la droite de Dieu le Père Tout-Puissant, d'où il viendra juger les vivants et les morts. Je crois en l'Esprit Saint, à la Sainte Église catholique, à la communion des saints, à la rémission des péchés, à la résurrection de la chair, à la vie éternelle. Amen. Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Amen. Je vous salue, Marie pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes. Et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous, pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, et dans les siècles des siècles. Amen. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit,
comme il était au commencement, maintenant et toujours, et dans les siècles des siècles. Amen. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, et dans les siècles des siècles. Amen. Chant. Ô très sainte Trinité, Père, Fils et Saint-Esprit, que votre nom soit sanctifié, que votre règne vienne, que votre volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Premier mystère, le dessein du Père éternel pour racheter le monde en envoyant son Fils unique. Du trône de Dieu, une voix s'écriait : Qui dois-je envoyer ? Qui ira sauver le monde et lui apporter mon royaume ? En l'absence de toute réponse, Jésus, le Verbe éternel, dit : Me voici, envoyez-moi, Père. Ô Dieu, par les mérites de ce mystère, faites-moi un instrument du salut et du renouveau pour le monde. Amen. Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Amen. Je vous salue, Marie pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes. Et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Viens, Esprit Saint, viens dans mon cœur et remplis le cœur de tes fidèles, et tu renouvelleras la face de la terre. Viens, Esprit Saint, viens dans mon cœur et remplis le cœur de tes fidèles, et tu renouvelleras la face de la terre. Viens, Esprit Saint, viens dans mon cœur et remplis le cœur de tes fidèles, et tu renouvelleras la face de la terre. Viens, Esprit Saint, viens dans mon cœur et remplis le cœur de tes fidèles, et tu renouvelleras la face de la terre. Viens, Esprit Saint, viens dans mon cœur et remplis le cœur de tes fidèles, et tu renouvelleras la face de la terre. Viens, Esprit Saint, viens dans mon cœur et remplis le cœur de tes fidèles, et tu renouvelleras la face de la terre. Viens, Esprit Saint, viens dans mon cœur et remplis le cœur de tes fidèles, et tu renouvelleras la face de la terre. Viens, Esprit Saint, viens dans mon cœur, et remplis le cœur de tes fidèles, et tu renouvelleras la face de la terre. Viens, Esprit Saint, viens dans mon cœur, et remplis le cœur de tes fidèles, et tu renouvelleras la face de la terre. Viens, Esprit Saint, viens dans mon cœur, et remplis le cœur de tes fidèles, et tu renouvelleras la face de la terre. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, et dans les siècles des siècles. Amen. Chant. Ô très sainte Trinité, Père, Fils et Saint-Esprit, que votre nom soit sanctifié, que votre règne vienne, que votre volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Deuxième mystère. Une jeune vierge appelée Marie est choisie pour être la fille de Dieu le Père, la mère de Dieu le Fils et l'épouse de Dieu le Saint-Esprit. Dieu envoya un ange à une jeune vierge appelée Marie dans le village de Nazareth en Galilée pour lui annoncer la naissance de son Fils unique.
À la salutation de l'ange, le Saint-Esprit descendit sur elle et elle conçut du Saint-Esprit. Elle donna naissance à celui qui s'avéra être le Rédempteur du monde. Ô Dieu, par les mérites de ce mystère, accordez-moi la grâce d'être pur et humble, afin que par l'humilité, j'écrase la tête de Satan et par la pureté, mon âme soit votre tabernacle. Amen. Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Amen. Je vous salue, Marie pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes. Et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous, pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Viens, Esprit Saint, viens dans mon cœur et remplis le cœur de tes fidèles, et tu renouvelleras la face de la terre. Viens, Esprit Saint, viens dans mon cœur et remplis le cœur de tes fidèles, et tu renouvelleras la face de la terre. Viens, Esprit Saint, viens dans mon cœur et remplis le cœur de tes fidèles, et tu renouvelleras la face de la terre. Viens, Esprit Saint, viens dans mon cœur et remplis le cœur de tes fidèles, et tu renouvelleras la face de la terre. Viens, Esprit Saint, viens dans mon cœur et remplis le cœur de tes fidèles, et tu renouvelleras la face de la terre. Viens, Esprit Saint, viens dans mon cœur et remplis le cœur de tes fidèles, et tu renouvelleras la face de la terre. Viens, Esprit Saint, viens dans mon cœur et remplis le cœur de tes fidèles, et tu renouvelleras la face de la terre. Viens, Esprit Saint, viens dans mon cœur et remplis le cœur de tes fidèles, et tu renouvelleras la face de la terre. Viens, Esprit Saint, viens dans mon cœur et remplis le cœur de tes fidèles, et tu renouvelleras la face de la terre. Viens, Esprit Saint, viens dans mon cœur et remplis le cœur de tes fidèles, et tu renouvelleras la face de la terre. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, et dans les siècles des siècles. Amen. Chant. Ô très sainte Trinité, Père, Fils et Saint-Esprit, que votre nom soit sanctifié, que votre règne vienne, que votre volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Troisième mystère. Dieu révèle son Fils au monde. Le temps étant venu, Dieu révéla son Fils au monde, d'abord à son baptême dans le Jourdain, en disant « Celui-ci est mon Fils bien-aimé, en qui j'ai mis toute ma complaisance. » De l'Évangile de Matthieu, chapitre 3, verset 17. À la transfiguration sur le mont Tabor, à cette même parole, il ajouta ces mots. Écoutez-le. Matthieu, chapitre 17, verset 5. Ô Dieu, par les mérites de ce mystère, accordez-moi la grâce d'être ce que vous vouliez que je sois quand vous m'avez créé, afin que je fasse ce pourquoi vous m'avez créé. Amen. Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel.
Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Amen. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes. Et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Viens, Esprit Saint, viens dans mon cœur et remplis le cœur de tes fidèles, et tu renouvelleras la face de la terre. Viens, Esprit Saint, viens dans mon cœur et remplis le cœur de tes fidèles, et tu renouvelleras la face de la terre. Viens, Esprit Saint, viens dans mon cœur et remplis le cœur de tes fidèles, et tu renouvelleras la face de la terre. Viens, Esprit Saint, viens dans mon cœur et remplis le cœur de tes fidèles, et tu renouvelleras la face de la terre. Viens, Esprit Saint, viens dans mon cœur et remplis le cœur de tes fidèles, et tu renouvelleras la face de la terre. Viens, Esprit Saint, viens dans mon cœur et remplis le cœur de tes fidèles, et tu renouvelleras la face de la terre. Viens, Esprit Saint, viens dans mon cœur et remplis le cœur de tes fidèles, et tu renouvelleras la face de la terre. Viens, Esprit Saint, viens dans mon cœur et remplis le cœur de tes fidèles, et tu renouvelleras la face de la terre. Viens, Esprit Saint, viens dans mon cœur et remplis le cœur de tes fidèles, et tu renouvelleras la face de la terre. Viens, Esprit Saint, viens dans mon cœur et remplis le cœur de tes fidèles, et tu renouvelleras la face de la terre. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, et dans les siècles des siècles. Amen. Chant. Ô très sainte Trinité, Père, Fils et Saint-Esprit, que votre nom soit sanctifié, que votre règne vienne, que votre volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Quatrième mystère. Jésus proclame le royaume de Dieu sur terre. Au temps voulu, après avoir jeûné, il a été tenté par le démon au désert. Jésus se rendit dans les villes pour y proclamer le royaume de Dieu. Repentez-vous, car le royaume de Dieu est proche. Il allait faisant le bien et invitant les pécheurs à revenir à Dieu. Ô Dieu, par les mérites de ce mystère, accorde-moi la grâce de proclamer votre royaume sur terre en parole et en action. Ainsi, votre royaume atteindra bientôt le confin de la terre. Amen. Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Amen. Je vous salue, Marie pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes. Et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous, pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen.
Viens, Esprit Saint, viens dans mon cœur et remplis le cœur de tes fidèles, et tu renouvelleras la face de la terre. Viens, Esprit Saint, viens dans mon cœur et remplis le cœur de tes fidèles, et tu renouvelleras la face de la terre. Viens, Esprit Saint, viens dans mon cœur et remplis le cœur de tes fidèles, et tu renouvelleras la face de la terre. Viens, Esprit Saint, viens dans mon cœur et remplis le cœur de tes fidèles, et tu renouvelleras la face de la terre. Viens, Esprit Saint, viens dans mon cœur et remplis le cœur de tes fidèles, et tu renouvelleras la face de la terre. Viens, Esprit Saint, viens dans mon cœur et remplis le cœur de tes fidèles, et tu renouvelleras la face de la terre. Viens, Esprit Saint, viens dans mon cœur et remplis le cœur de tes fidèles, et tu renouvelleras la face de la terre. Viens, Esprit Saint, viens dans mon cœur et remplis le cœur de tes fidèles, et tu renouvelleras la face de la terre. Viens, Esprit Saint, viens dans mon cœur et remplis le cœur de tes fidèles, et tu renouvelleras la face de la terre. Viens, Esprit Saint, viens dans mon cœur et remplis le cœur de tes fidèles, et tu renouvelleras la face de la terre. Gloire soit au Père, au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, et dans les siècles des siècles. Amen. Chant. Ô très sainte Trinité, Père, Fils et Saint-Esprit, que votre nom soit sanctifié, que votre règne vienne, que votre volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Cinquième mystère, le triomphe de la croix. Comme l'homme fut vaincu sur l'arbre, ainsi l'homme sera racheté sur l'arbre, afin que l'arbre de la chute de l'homme devienne l'arbre de sa résurrection. Il est venu chez les siens, et les siens ne l'ont pas accueilli. Ils l'ont même traîné au sommet du mont appelé Golgotha, où ils l'ont cloué à la croix. C'est sur cette croix que le Christ a annoncé son triomphe en disant « Tout est accompli ». Évangile de Jésus-Christ selon saint Jean, chapitre 19, verset 30. Ô Dieu, par les mérites de ce mystère, daignez fortifier la foi de vos petits-enfants sur terre. Puissent-ils s'unir à votre sainte Église afin de vaincre le dragon rouge et ainsi manifester votre règne de gloire. Amen. Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Amen. Je vous salue, Marie pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes. Et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous, pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Viens, Esprit Saint, viens dans mon cœur et remplis le cœur de tes fidèles, et tu renouvelleras la face de la terre. Viens, Esprit Saint, viens dans mon cœur et remplis le cœur de tes fidèles, et tu renouvelleras la face de la terre. Viens, Esprit Saint, viens dans mon cœur
et remplis le cœur de tes fidèles, et tu renouvelleras la face de la terre. Viens, Esprit Saint, viens dans mon cœur, et remplis le cœur de tes fidèles, et tu renouvelleras la face de la terre. Viens, Esprit Saint, viens dans mon cœur, et remplis le cœur de tes fidèles, et tu renouvelleras la face de la terre. Viens, Esprit Saint, viens dans mon cœur, et remplis le cœur de tes fidèles, et tu renouvelleras la face de la terre. Viens, Esprit Saint, viens dans mon cœur, et remplis le cœur de tes fidèles, et tu renouvelleras la face de la terre. Viens, Esprit Saint, viens dans mon cœur, et remplis le cœur de tes fidèles, et tu renouvelleras la face de la terre. Viens, Esprit Saint, viens dans mon cœur, et remplis le cœur de tes fidèles, et tu renouvelleras la face de la terre. Viens, Esprit Saint, viens dans mon cœur, remplis le cœur de tes fidèles, et tu renouvelleras la face de la terre. Gloire soit au Père, au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, et dans les siècles des siècles. Amen. Chant. Ô très sainte Trinité, Père, Fils et Saint-Esprit, que votre nom soit sanctifié, que votre règne arrive, que votre volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Prière du Salve Regina. Salut, ô Reine, Mère de miséricorde, notre vie, notre consolation et notre espérance. Salut, enfant d'Ève exilé, nous crions vers vous nous soupirons, gémissant et pleurant dans cette vallée de larmes. Ô vous, notre avocate, tournez donc vers nous vos regards miséricordieux, et après cet exil, obtenez-nous de contempler Jésus, le fruit béni de votre sein. Ô clémente, ô miséricordieuse, ô douce Vierge Marie. Priez pour nous, Sainte Mère de Dieu, afin que nous devenions dignes des promesses de Jésus-Christ. Amen. Litanie des saints. Seigneur, ayez pitié de nous. Seigneur, ayez pitié de nous. Jésus-Christ, ayez pitié de nous. Jésus-Christ, ayez pitié de nous. Seigneur, ayez pitié de nous. Seigneur, ayez pitié de nous. Jésus-Christ, écoutez-nous. Jésus-Christ, exaucez-nous. Père céleste qui est Dieu, ayez pitié de nous. Fils rédempteur du monde qui est Dieu, ayez pitié de nous. Esprit Saint qui est Dieu, ayez pitié de nous. Sainte Trinité qui est un seul Dieu, ayez pitié de nous. Sainte Marie, priez pour nous. Sainte Mère de Dieu, priez pour nous. Sainte Vierge des Vierges, priez pour nous. Saint Michel, priez pour nous. Saint Gabriel, priez pour nous. Saint Raphaël, priez pour nous. Tous les saints anges et archanges, priez pour nous. Tous les cœurs saints des esprits bienheureux, priez pour nous. Saint Jean-Baptiste, priez pour nous. Saint Joseph, priez pour nous. Tous les saints patriarches et prophètes, priez pour nous. Saint Pierre, priez pour nous. Saint Paul, priez pour nous. Saint André, priez pour nous. Saint Jacques, priez pour nous. Saint Jean, priez pour nous. Saint Thomas, priez pour nous. Saint Jacques, priez pour nous. Saint Philippe, priez pour nous. Saint Barthélemy, priez pour nous. Saint Matthieu, priez pour nous. Saint Simon, priez pour nous. Saint Thaddée, priez pour nous. Saint Matthias, priez pour nous. Saint Barnabé, priez pour nous. Saint Luc, priez pour nous. Saint Marc,
priez pour nous. Tous les saints apôtres et évangélistes, priez pour nous. Tous les saints disciples du Seigneur, priez pour nous. Tous les saints innocents, priez pour nous. Saint Étienne, priez pour nous. Saint Laurent, priez pour nous. Saint Vincent, priez pour nous. Saint Fabien et Saint Sébastien, priez pour nous. Saint Jean et Saint Paul, priez pour nous. Saint Côme et Saint Damien, priez pour nous. Saint Gervais et Saint Propter, priez pour nous. Tous les saints martyrs, priez pour nous. Saint Sylvestre, priez pour nous. Saint Grégoire, priez pour nous. Saint Ambroise, priez pour nous. Saint Augustin, priez pour nous. Saint Jérôme, priez pour nous. Saint Martin, priez pour nous. Saint Nicolas, priez pour nous. Tous les saints évêques et confesseurs, priez pour nous. Tous les saints docteurs, priez pour nous. Saint Antoine, priez pour nous. Saint Benoît, priez pour nous. Saint Bernard, priez pour nous. Saint Dominique, priez pour nous. Saint François, priez pour nous. Tous les saints prêtres et lévites, priez pour nous. Tous les saints moines et ermites, priez pour nous. Sainte Marie Madeleine, priez pour nous. Sainte Agathe, priez pour nous. Sainte Lucie, priez pour nous. Sainte Agnès, priez pour nous. Sainte Cécile, priez pour nous. Sainte Catherine, priez pour nous. Sainte Anastasie, priez pour nous. Toutes les saintes vierges et veuves, priez pour nous. Tous les saints et saintes de Dieu, intercédez pour nous. Soyez-nous propices, pardonnez-nous, Seigneur. Soyez-nous propices, exaucez-nous, Seigneur. De tout mal, délivre-nous, Seigneur. De tout péché, délivre-nous, Seigneur. De votre colère, délivre-nous, Seigneur. De la mort subite et imprévue, délivre-nous, Seigneur. Des embûches du démon, délivre-nous, Seigneur. De la colère, de la haine et de toute volonté mauvaise, délivre-nous, Seigneur. De l'esprit de fornication, délivre-nous, Seigneur. De la foudre et des tempêtes, délivre-nous, Seigneur. Du fléau des tremblements de terre, délivre-nous, Seigneur. De la peste, de la famine et de la guerre, délivre-nous, Seigneur. De la mort éternelle, délivre-nous, Seigneur. Par le mystère de votre sainte incarnation, délivre-nous, Seigneur. Par votre avènement, délivre-nous, Seigneur. Par votre naissance, délivre-nous, Seigneur. Par votre baptême et votre saint jeûne, délivre-nous, Seigneur. Par votre croix et votre passion, délivre-nous, Seigneur. Par votre mort et votre sépulture, délivre-nous, Seigneur. Par votre sainte résurrection, délivre-nous, Seigneur. Par votre admirable ascension, délivre-nous, Seigneur. Par l'avènement du Saint-Esprit consolateur, délivre-nous, Seigneur. Au jour du jugement, délivre-nous, Seigneur. Nous qui sommes pécheurs, nous vous prions, écoutez-nous. Daignez nous épargner, nous vous prions, écoutez-nous. Daignez être indulgents avec nous vous en prions, écoutez-nous. Daignez nous conduire à la vraie pénitence, nous vous en prions, écoutez-nous. Daignez gouverner et conserver votre Église sainte, nous vous en prions, écoutez-nous. Daignez maintenir dans la sainte religion le souverain pontife et tous les membres du clergé. Nous vous en prions, écoutez-nous. Daignez humilier les ennemis de la Sainte Église, nous vous en prions, écoutez-nous. Daignez donner au roi et aux princes chrétiens la paix et la vraie concorde, nous vous en prions, écoutez-nous. Daignez accorder à tout le peuple chrétien la paix et l'unité, nous vous en prions, écoutez-nous. Daignez rappeler tous les égarés à l'unité de l'Église et amener tous les infidèles à la lumière de l'Évangile, nous vous en prions, écoute-nous. Daignez nous fortifier
et nous garder à votre sainte service, nous vous en prions, écoutez-nous. Daignez élever nos âmes au désir céleste, nous vous en prions, écoutez-nous. Daignez récompenser tous nos bienfaiteurs en leur donnant les biens éternels, nous vous prions, écoutez-nous. Daignez préserver de l'éternelle damnation nos âmes et celles de nos frères, de nos proches et de nos bienfaiteurs, nous vous en prions, écoutez-nous. Daignez nous donner et conserver les fruits de la terre, nous vous prions, écoutez-nous. Daignez donner le repos éternel à tous les fidèles défunts, nous vous prions, écoutez-nous. Daignez nous exaucer, nous vous prions, écoutez-nous. Jésus, Fils du Dieu vivant, nous vous prions, écoutez-nous. Agneau de Dieu qui enlevez les péchés du monde, pardonnez-nous, Seigneur. Agneau de Dieu qui enlevez les péchés du monde, exaucez-nous, Seigneur. Agneau de Dieu qui enlevez les péchés du monde, ayez pitié de nous, Seigneur. Jésus-Christ, écoutez-nous. Jésus-Christ, exaucez-nous. Seigneur, ayez pitié de nous. Seigneur, ayez pitié. Jésus-Christ, ayez pitié. Jésus-Christ, ayez pitié. Seigneur, ayez pitié. Seigneur, ayez pitié. Donc, consécration au précieux sang de Jésus-Christ. Miséricordieux Sauveur, conscient que je ne suis rien et que vous êtes le Dieu suprême, je me prosterne à vos pieds et vous remercie pour les nombreuses grâces que vous m'avez accordées à moi, votre ingrate créature. Je vous remercie tout spécialement de m'avoir délivré par votre précieux sang du pouvoir destructeur de Satan. En présence de Marie, ma tendre mère, de mon ange gardien, de mon saint patron et de toute la cour céleste. Je me consacre au bon Jésus de mon plein gré et d'un cœur sincère à votre précieux sang par lequel vous avez racheté le monde du péché, de la mort et de l'enfer. Je vous promets, avec le secours de votre grâce et dans la mesure de mes forces, de susciter et de répandre la dévotion à votre précieux sang, le prix de notre rédemption, afin que votre sang adorable soit honoré et glorifié par tous. Je désire ainsi réparer mon infidélité envers votre précieux sang d'amour et tant de profanations commises par les hommes contre le précieux sang qui leur a apporté le salut. Puissent mes propres péchés, ma froideur et mes manques de respect envers vous être pardonné. Ô précieux sang très saint, aussi je vous offre, ô très cher Jésus, l'honneur, l'amour et l'adoration que votre très sainte mère, vos fidèles disciples et tous les saints ont offert à votre précieux sang. Je vous supplie d'oublier mes faiblesses et mon indifférence passée et de pardonner à tous ceux qui vous ont offensé. Ô divin Sauveur, faites couler sur moi et sur tous les hommes votre précieux sang, afin que nous puissions désormais, ô amour crucifié, vous aimer de tout notre cœur et honorer dignement le prix de notre rédemption. Amen. Ô Sainte Mère de Dieu, nous avons recours à votre protection. Ne rejetez pas les prières que nous vous adressons dans les nécessités, mais délivre-nous de tout danger. Ô Vierge, à jamais glorieuse et bénie. Amen.
Prière pour tous les bienfaiteurs de cette dévotion. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Amen. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes. Et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous, pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Gloire soit au Père, au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, et dans les siècles des siècles. Amen. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Precious blood of Jesus Christ, save us and precious blood of Jesus Christ, save. Father, we ask that the most precious blood of your only begotten Son, precious blood of Jesus Christ, will at this hour start running in every heart, in every heart. Precious blood of Jesus Christ, save. So may the most precious blood that pours out from the sacred head of our Lord Jesus Christ.